Банка кредит тӳлеме е укҫа куҫарма килекенсем юр пикепе пӗрле теттесем ӑсталама, Хӗл Мучипе ҫыхӑнма, юлташсемпе тӑванӗсем патне ҫырусем вӗҫтерме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн Мускав проспектӗнчи Перекет банкӗн офисӗнче ыркӑмӑллӑх акци иртет. Тӗплӗнрех сюжетра. Банка килекенсем хаваспах ыркӑмӑллӑх акцине хутшӑнаҫҫӗ. Кашни кӑмӑл тӑвакан тус-юлташӗсемпе тӑванӗсем патне ҫак илемлӗ открыткӑсене вӗҫтерме пултараҫҫӗ. Паянхи кун ҫырусем ытлах ҫырмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак парне ҫынсемшӗн пӗлтерӗшлӗ пуласса шанаҫҫӗ акцие йӗркелекенсем. Открыткӑсем ҫинче Кӳкеҫри шкул-интернатра вӗренекенсен ӳкерчӗкӗсем. Банкра ӗҫлекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, тиража лекес текен йышлӑ пулнӑ. Анчах та тӳресем пичет валли сывлӑхӗ хавшакрах ачасен чи лайӑх ӗҫӗсене кӑна суйласа илнӗ. Александра Чайникова ҫӗнтерӳҫӗсенчен пӗри. Хӗрача мӗн пӗчӗкрен ӳкерме юратать. Унӑн ӗҫӗсем час-часах тӗрлӗ конкурсра мала тухаҫҫӗ. Ку ӳкерчӗк ҫинче интернетра пӑхса мӗн тунӑ, ӳкерсе хунӑ. Вӑл мана питӗ вӑйлӑ килӗшрӗ. Ыттисем питӗ килӗшмерӗҫ те. Вара ӳкерсе мӗн турӑм, сӑрласа пӗтертӗм хӑвӑртрах. Ку ӳкерчӗк ҫинче питӗ мана хисеплех мӗн турӗ, питӗ хитре пулса карӗ те. Ӑна ярса патӑм. Ман ӳкерчӗк пӗрремӗш вырӑн хушӑннӑшӗ, ҫавӑнпа эп халь питӗ савӑнатӑп. Чи пултаруллӑ сӑра ӑстисене банкра ӗҫлекенсем Ҫӗнӗ ҫул парнисем парса хавхалантарчӗҫ. Акцие йӗркелекенсем ачасен ӳкерчӗкӗсене футболкӑсем ҫинче те пичетленӗ. Ҫак парне ҫамрӑк ӳнерҫӗсене уйрӑмах савӑнтарчӗ. Пӗтӗмпе 2500 открытка пичетленӗ. Пӗрре пиллӗкмӗш пайӗ Хӗл Мучин почтинче выртать. Сывлӑхӗ хавшак ачасене пулӑшас текенсем вара ҫырури ыркӑмӑллӑх шучӗ ҫине укҫа куҫарма пултараҫҫӗ. Хула ҫыннисене ҫак кунсенче кунта тата чылай кӑсӑкли кӗтет. Ҫавӑн пекех филиала килекенсем Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи мастер-класа хутшӑнма пултараҫҫӗ. Юр пикипе пӗрле ҫакӑн пек илемлӗ теттесем ӑсталаса вӗсене киле илсе кайма пулать. Эпир кунта сире хапӑл туса кӗтсе илетпӗр. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе! Сӑмах май, чӑрӑш валли теттесем ӑсталама вӗрентекен мастер-класа паян Юрпике юлашки кун ирттерет. Хӗл Мучи патне вара раштавӑн 31-мӗшченех шӑнкӑравлама пулать. Банкра ҫакӑн валли ятарлӑ кӗтес йӗркеленӗ. Асамҫӑпа тӳлевсӗрех ҫыхӑнса сӑвӑ калама е ӗмӗтсем ҫинчен пӗлтерме май пур. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Игорь Ульянов.